presque olo magnano attaque physique regny tonga lavitra ve le olo magnano attaque physique regny raha misy défaut tsisy olo tsy managna défaut zegny tsisy olo parfaite matotra misy défaut za mety zina mianjagnahary za tsy afaka ataoko i tiaviko nenahy tiaviko le izy fa kosa olo magnano attaque physique amina tsisy dikany attaque physique tsisy dikany Yo la famille, yo remandreny zoky zandry rahalara na bavy azo amin'ny Rex podcast miaraka amin'ny bébé 69 ndraiky zany podiniky aiky izy karakory no bébé 69. Coucou les 69, ça va za tonga ndraika ikorkoragna aminandre ato amin'ny Rex TV podcast. Bon. Anao tsy nanegny ndraiky tamin'ny vidéo taro voalohany nataontsika niaraka tamin'ny Grécie zegny nisy polémique be zay tsy nampanegnina anao ndraiky. Tsisy negnina na kely. Tsisy negnina zay. Bon. Donc matoa zay mbona ngeky nikaiko eto dikan'izay voici za sûr et certain marry fa nety tsy nanegnina anao malgré zay critique jiaby mandalo. Hitanao amizay zegny zany podiniky aiky anao par rapport amin'ny critique maro be agnatin'ny commentaire tamin'ny vidéo tsika voalohany za boka fa nikaiky Grécie fa anao koa ajouté zegny nikaiko critique maro be ao zegny avô zegny attaque physique maro be nataondreo ao zegny avô amizay zegny resaka hoe fa la plupart no olo agnatin'ny commentaire zegny mivolagna hoe fa anao tsy influenceuse Grécie tsy influenceuse sujet ndraiky fa nabordé ko tamin'ny Grécie fa anao tsy teo tamin'ny fotoagna de anao ajouté zegny nisy fotoagna zegny anao koa nikaiko zegny de question naka amizay zegny par rapport amin'ny ampidirantsika sujet tseniko zegny ino zay le fiheveranao ro olo aby regny tseniko zay le ro olo mivolagna fa anao zegny tsy influenceuse le fiheveranao regny olo regny tseniko zegny ino fihaverako olo aby regny micritique raha tianjare zegny fihaverako anjare zare micritique raha tianjare critique anjare question naka amizay zegny ro zegny tsy d'accord voalohany hoe anao influenceuse zay voalohany faharoa mivolagna fa anareo tiktokeuse tout ça de podipodiko ndraiky sûr et certain hoe fa anao influenceuse za sûr et certaine za influenceuse satria magnino satria za mi-entretenir communauté za managna audience amin'ny réseaux sociaux za suiven'olo critiquen'olo tian'olo jeren'olo donc mipetraka le ma influenceuse za est-ce que hoe akoatrany hoe maro mpagnaraka zay volagnindreo fa zay fa boka volagnandreo nareo influenceuse zay fotony nareo zay maro mpagnaraka akoatran'izay tsisy qualité hafa zay de karakory fiheveranao raha zay amizay zegny boka le problème le raha ataonay nay ase zare zegny tsy micomprendre ambanibanin-jare le raha ataonay sans savoir, sans comprendre que oui, mis créativité en bas de quand les ratonné. Mangan vidéo, ça mangan montage créé, mis créativité qu'on est ngatenré. Asno. Si ou le fatan, zeng si ou le diable ma vita manganu, si ou le diable ma vita mi courant en bout de téléphone, fureur, aérien, sentarne, impire aérien. Donc mis créativité en ngatenlé is. De ici pour que faille tak un problème, les mots influenceuse c'est un problème les olo les mots influenceuse problème les olo sacha raza zo mi volna we za comédienne mais te kenzare le is sans lettres ne fa za zo ti comédienne sacha contenu ti serait-ce humour contenu ramaita page connare hein man placement de produits ça tenga mar placement de produits ku misula kam volna tis pub ça ton viafti. Donc, managna influence ko za matonga za agnatina pub presque misy za. Nous influence misy aminao zegny na tonga loro olo aby regny zegny la boutique misy sasany mikaiky anao hoe fa agnano pubndreo zegny photo zegny hoe hitandreo zegny influence nao zegny tsy zegny fa le mot le hoe nareo mitondra titre io mihitsy zay tsy mety amle olo sasany zegny le misy an'le hoe statut influenceuse mihitsy tsy mety am sasany na hoe koa hoe le zay le izy possible raha hoe avanjare mivolagna hoe avanjare influenceuse mais tianjare azno fa
le hoe za le izy possible zegny tsy d'accord amin'zegny zare satria hoe za le izy mety hoe zegny noho izy hoe zao tiandreo olo hafa zay bébé 69 zay fa tranao mihitsy zay le mety hoe tianjare olo hafa bébé 69 fa tsy zao fa noho izy anao mihitsy zegny noho izy zao mihitsy mety zegny tsy itiavanjare izy tsy haiko hoe magnino avy am'zay zegny ankoatran'izay zegny ino zegny raha azonao ambara koa zay surtout zegny le amin'ny attaque physique hoe regny zo ambaranay hoe fa olo tsara regny sambaranay olo tsara edy rô igny fa amin'ny téléphone fo zegny mety feno filtre anino de zay hitako maro commentaire zay tagnatin'ny raha io tao zegny azoko olo magnano attaque physique presque olo magnano attaque physique regny tonga lavitra ve le olo magnano attaque physique regny raha misy défaut tsisy olo tsy managna défaut zegny tsisy olo parfaite matotra misy défaut za mety zina mianjagnary za tsy afaka ataoko tiaviko nenahy tiaviko le izy fa kosa olo magnano attaque physique amina tsisy dikany attaque physique tsisy dikany tsisy dikany zegny attaque physique zegny anao zegny tsisy raha afaka hiatakenao olon-kafa koa tsy physique anazy tsy avy aminazy nena tonga physique anazy karaha ny fa io mety hoe za tsy afaka andeha voalohany zagnahary aregna kibony mamako za ataovy parfaite za ataovy karanjao za tsisy olo tsy managna tsisy olo tsisy physique tsisy olo tsy managna défaut zegny donc attaque physique amina tsisy dikany misy olo mokony hoe mirabaisser olo izy pour se valoriser zegny izy mirabaisser olo misy olo karahan'zegny ka izy ndraiky malgré zegny i critique jiaby nandalo tao zegny hoe tsy nampakivy anao ndraiky hoe surtout zegny amin'ny le fait que zegny hoe anao zegny micréer contenu nao zegny en tant que influenceuse anao zegny hoe tsy hijanogno zegny anao am'le raha zegny noho ny raha jiaby nandalo igny zegny tsy mampijanogno za satria tsy nagnano tsy afy tamin'olo zegny natonga za hoe agnano any raha ty fa sitrapoko manokagna donc tsy olo mihitsy andeha agnome raha za hoe avy aminanjy matonga za hijanogna amin'ny raha ataoko non tsy même hoe na misy critique an'olo iresiko critique constructive zegny feky hoe solution farany satria olo tsy maintsy critique peu importe ino raha andeha ataoko olo jiaby tsy maintsy critique na nare mijery peu importe raha andeha ataonare tsy maintsy misy critique fôko tsara raha ataonao misy critique ratsy raha ataonao fa matoa anao tsy critiquen'olo tsy hitan'olo raha ataonao dikan'izay zegny za ndraiky misy miremarky tamin'ny voalohany zegny nareo mbola tsisy abonné maro de olo tsy mivaky loha hoe fa déjà olo zegny tsy mizaha hoe fa est-ce que hoe mety raha ataon'olo olo ty tsy mety fa commence navy amizay zay raha nareo zegny na commence asy nampidriky vola donc fivolagnana izy zegny hitandreo zegny nareo midirany vola am'le raha io amizay zay vonavy karaha raha volagninao zay zay raha matoa raha anao tsy critiquen'olo zegny raha ataonao zegny tsy hitan'olo na tsy considéren'olo zegny fa izy fa une fois zay raha ataonao koa zay commence fa misy hoe ilany zegny raha ataonao ro amizay aby zay micritique zegny ke agnatin'zay amizay zegny bébé 69 zao ty zegny zany za presque magnangy avao tsy haiko magnangy areriky zegny même za critique eto agnatin'le izy fa bon vu que ro tsy macomprendre zegny raha ataoko eto fa za tsy antegna zava ino raha ataoko eto fa raha ataoko eto tsy interview bon presque tsy haiko magnangy areriky tagnatin'ny commentaire atao zegny nandeha nandatsa zegny nanity zegny anareo zegny ino amin'ny aviany zegny Madagascar eto zegny hoe fa anareo samby tsy haiko magnangy zay koa misy sasany zegny mibri zegny sasany zay mila éteindre anareo fo zegny amin'ny raha jiaby ino zegny aviany tsy haiko magnangy zegny mifamono karaha io zegny izy io boka zay viavy samby viavy fa ifamono sy raha jamais c'est rare hoe lalahy zegny andeha hiditra amin'ny fiaignan'olo c'est rare zegny mentalité na lehilahy ary mentalité amin'ny karahan'zegny ça reste conservatrice tegna mijanogna ake mentalité-ntsika efa karahan'zegny de tsy haiko mihitsy ino matonga le zay samby viavy magnano raha karahan'regny au moins mba hoe misy solidarité raha hafa zay boka raha tiako volagny anareo au lieu zegny malgré zegny nisy hoe contenu karaha ty maro critique nandeha na ino ma ro hoe au lieu de ro tokony magnangy samy magnangy zay tokony hoe ny rester solidaire zegny envers anareo ny Grécie anareo ndraiky hoe mila hipotehin-ro hipotehin-jare zay asakasakan-jare igny fa tsy haiko tegna tsy haiko mihitsy ino matonga zare magnano raha karahan'zegny or que raha zare tam placenay mety tianjare le place misy zay mety amindreo tsara mety aminjare mihitsy le place misy zay fa tsy haiko mety hoe mba te hagnano ko te hagnano jare magnino magnano
sans mettre des commentaires tsy mila miajouter commentaire maro côté agnano ibka en volongany misy première fois raha diaby tsy tonga tam placenay mety hoe tsy be amin'olo le placenay amin'izao fa io amina placeko amin'izao efa hitako be amina zegny le izy mety hoe tsy be à 100% fa mba hitako hoe mba hoe bien placé zegny za bien placé za en place naty fa zare mety hoe en volongany tsy voatery tonga defa hoe manana statut ma influenceuse za tam volongany mety nagnano vidéo fa avy tamle olo micritique za olo mizaza no natonga za ho influenceuse avy tamin'olo fa tsy avy tamina tompontegnako tsy za mihitsy nivolagna Arnaud forceko za influenceuse za forceko influenceuse za Arnaud tsy non tsy possible zegny za tsy afaka forcer tegnako hoe influenceuse fa avy tamin'olo magnaraka za micritique za mizaza no matonga statut an'le izy fa io zay tsy niforcenao zegny tsisy resaka forcé hoe na hoe nandeha genre hoe tsy haiko edy na nandeha nindrina lambany camarade nanaovagna vidéo tsy forcé tsisy raha karaha zay zegny tsisy forcé feky fa eska natao natonga antegna karaha an'io tam volongany karaha efa nikoragnintsika tam vidéo tam volongany igny tsy io statunay tam volongany tsy io mihitsy fa tam TikTok io ça passe avec le temps agny andro mahay managna influence anao managna communauté anao managna audience anao igny mahay makatra donc mipetraka ny ma influenceuse de ity koa raika volagniny hoe influenceuse olo raika volagniko hoe za influenceuse satria za mivarotro raha tsy ho ana fa ho an'olo tsy haiko na azonao raha tiako volagna misy olo zegny misy olo zegny mivarotro raha fa raha anazy tsy voalafony fa za malafo le raha anazy ateriny amina le izy ity mba ataovy pub ity mba alafosa aty azafady karanjao de tsika roa mikoragna tsy nena le izy magnino araka donc managna influence ko zegny za agnatin'le izy managna capacité za mivarotra raha mivarotra produit miara-miasa amina marque donc managna influence ko zegny za zay mihitsy zay le izy fa le olo zegny tsy haiko edy fa karaha ataonareo critique zegny izy koa zegny mazava aminareo tsara raha zavainy zegny tokony hoe au moins nareo tokony mba micomprendre fa tsy le izy zegny direct hoe anareo mandeha miattaquer le olo zegny même karaha ataoko za zany amorony concept naka ndraiky za tsy mijery nata za ataondreo zay fa karaha ataony amin'ny raha volagninao zegny zay zoti de maro zegny le olo miaraka miasa aminareo zegny noho nanareo misy communauté zay tsy zegny entretenir communauté zay ke tamin'ny fotoagna igny amizegny malgré zegny antsika nagnano vidéo zegny be za ndraiky hoe tsy zany invité nareo ke tsy dans le but ke zany tengala baraka anareo hoe nandeha ndatsandatsa anareo fa igny mihitsy le concept naka zany pose question taminareo de tamin'ny fotoagna igny ndraiky anareo tsy very abonné tsy very abonné ka abonnéko ndraiky na nakatra ko tsy very abonné nareo tamin'ny fotoagna abonnéko igny fo ndraiky hoe soucinaka tam'le raha zay fa mbarako very zay abonné nareo fa bon koa karaha zay basy ke akoatran'zegny amizay bebe 69 ino zegny raha fiheveranao le olo surtout zay magnamia exemple zero fa karaha ataony anareo io tsy influenceuse anareo olo mitsinjatsinjaka ty tsy ako nino sy nitariny volagnindreo hoe tsy influenceuse fa reo zegny nisy exemple nataondreo fa ty olo heveriny influenceuse zay volagnindreo bon mba tsy anognona agnaran'olo eto tsao hoe fotony raha tsy dirandreo fa reo mpagnano commentaire nagnano capture zegny de areo zay misy olo vitsivitsy nataondreo exemple zegny de aminao amizay zegny ino zegny le fiheveranao hoe fa le olo nandray nagnamia exemple hoe fa ty influenceuse fa anareo tsy influenceuse asazonao raha volaniko zegny zay tsy itsanimpodika question-naka zegny azoko le izy raha hoe tsy zay zegny heverinjare le influenceuse fa le olo hafa satria mety le olo igny tianjare fa zay mihitsy le tsy tianjare mety hoe zegny ino zay le mahatonga le tsy anareo tsy tiandreo amizegny aminao manokana zegny tsy haiko anao tsisy raha tsy manjary nataondreo nareo fa io ambako anao misy olo tsy fantako misy olo tsy haiko olo avakaiza olo zove mivolagna karaha zegny tsy mankaty antegna olo tsy hainao olo tsy membre de famille nao na avy nikoragna taminao fa io le fisinao mihitsy mety tsy mety aminanjy na misy olo amina manokagna anao
misy olo zay nagnano publication za nipartage ny publication ako na sahen za hitako olo mipartage publication satria za olo tegna hoe za mi-engagé zegny za engagé ko ny communauté ko za mi-engagé amin'ny abonné ko reo zahako mihitsy raha jiaby mamaly commentaire za le mety valigna valiko fa hitako misy tsy mety valigna le critique regny za tsy mamaly ambeliko ake fô misy mipartage akany asaegna izo manao karahan'zegny vo influencer ata karaha hoe mifotra antegna regny zare tsy karaha hoe mifotra regny zare zegny antegna za tsy mamaly satria zegny volaniko taminao voalongany igny misy olo micritique raha tsy hainy izy mila micritique fô fa nefa le raha tsy hainy déjà zay nareo olo tsy hainareo olo tsary nikoragna taminareo ta dans la vie réelle de direct hoe efa reo magnapetrapetraka karaha hoe juste hoe misy olo izegny boka fa naturen'olona zagny tsy tianao zegny tsy tiako viavy ty maro hitako hoe maro olo magnano karahan'zegny amina hitanjare amin'ny ohatra hitanjare amin'ny mandeha amin'ny actualité njare za mety agnisan'ny vidéo ko le esquiveny vidéo koa fa mandeha amin'ny actualité tonga de fa esquiveny mafantatra anay ihany anao zagny tsy tianao ihany matoa vitenao zay fa dikan'zay hainao le existence-n'le olo viavy ty ka hainao zegny za mety marigny zay raha volagninao zay ndraiky edy fa ro zegny nono lazanao zegny haindreo tsara hoe fa ty koa olo igny avy koa viavy ty avy koa ndraiky izy ty mety marigny raha volagninao zegny esquiveny vidéona donc za zegny mety hoe tsy metimety aminao fantanao ihany zegny za mahatonga vidéona esquivenao ke bebe 69 anao ndraiky tsara nisy na tambadimbaditanao tsy olo miavokavogna amin'olo ndraiky hoe na hoe anao olo tsara hoe magnaragna tsy olo tout ça zegny anao tsary za tsy miavogna maro olo mivolagna hoe za olo miavogna anao ve avy nisy moment nagnohatra nikoragna tamina za tegna za tsy miavogna anao koa mikoragna amina za mikoragna aminao fa za kosa tsy genre an'olo hoe andeha hagnano premier pas amin'olo tsy haiko azoko anao zay tsy voatery andinihany amin'olo fa le koa zay koragna zegny mifandray zegny fa koragna koa zay mifandray tsara hoe mikoragna aminao za tsy miavogna anao mikoragna aminao anao mikoragna aminao za karahan'zegny fa anao zay tsy araiky bon mazava aminaka tsara zay ke ino amizay koa zegny raha azonao ambara zegny hoe amin'ny contenu tsika vaovao ty zao ty hoe fa est-ce que hoe fa sûr et certain anao fa izy koa zay misy critique zegny andendalo agnatin'ny commentaire ao zegny hoe est-ce que hoe vitanao fa ndraiky misupporter izy nde malgré zegny hoe vitako supporter le taloha ke le ty tsy vitako bon zay fo boka naka fa fotony zegny raha karaha mahita ndraiky ne am'le raha misy hoe le olo mihitsy zegny hitako asa est-ce que volaniko hoe le concept andesiko eto zegny mahatonga ro hoe fa miagira karaha io agnatin'ny commentaire sa le concept andesiko tsy mazatra ro sa le olo inviteko mihitsy zegny fa tsy tiandro tadiavindreo hoe reo mivolagna karaha ty hoe fa mba miinvité le olo intéressant matoa zany inviténao hoe anao intéressant fa tsy intéressant amindreo tsy voatery anao na tsy voatery ho tian'olo jiaby za tsy karaha ataony za zao ty za tsy nahainao tamin'ny kartenisy anao tagny tsy haiko hoe anao taia fa nahitavako anao zegny nono hoe lazanao tagnatin'ny réseaux sociaux zany kaiky anao hoe fa atsika ikoragna azonao raha zegny za ikoragna hoe fa anareo influenceuse raha karaha zay fa za zay tsara nivolagna hoe fa hoe izy igny haiko fa ro amizay magnamiatsigny za hoe mivolagna hoe fa anareo miinvité le olo mba intéressant io intéressant aminaka io fa mety tsy intéressant aminareo fa déjà maro olo intéressé amindreo fa tsy anareo mpagnano commentaire ao fa anareo koa ndraiky gnano commentaire anareo magnanaova fo tsy hoe le za miaro le olo invité ko eto fa za miaccepte anareo influenceuse accepteko koa izy hoe d'après fagnazavanao ndraiky fagnazavan'ny Grécie za tia micritique olo bebe 69 fa le raha koa zegny marigny tokony acceptegna zegny boka le problème raha koa fa marigny sarotra amin'olo iaccepter raha marigny zegny le raha agnaty lohanjare fô nefa tsy voatery le agnaty lohanao koa agnaty lohan'olo za mavolagno aminao zegny même olo mahay za da mahay za zegny ambadika
za indro fa za pitanga psikera olo fa raha koa fa marigny ikeko za tsy marigny fa le raha fa tsy le raha marigny zegny mila idiranao agnatin'ny disovinao agnatin'ny tsy fitiavanao le olo zegny quoi ya ke akoatran'izay amizay B69 zegny ino zegny na tsy haiko asa conseil na hafitra tsy haiko edy hoe azonao ambara zegny surtout zegny am'le olo mpi critique anao voalohany faharoa zegny am'le olo mpankafianao amizegny fahatelo amizay zegny am'le olo tsy mahay hoe fa ino raha hoe izy zegny place na neutre fa izy zegny tsao zegny azondreo le olo mpagnaratsy zegny miava tsy mankatianao amizegny ibokane voalongany amaleko raha volagninao zegny alona amaleko zegny voalongany karan'zegny le izy olo misy olo tsy mankatianao ary de mi regrouper olo hafa izy tantarainy raha de lasa tsy mankatianao am'le raha tantarainy le olo tsy mankatianao igny azonao raha izy araiky zay tsy mankatianao de izy misy olo neutre ary zay amorognany raha de lasa tsy mankatianao nefa olo zay tokony hoe mbola hoe tokony mba andeha ankatianao zay tsy zay zegny mahatonga olo maro olo mivolagna anao tsy nampoisiko anao karany tsy nampoisiko nefa maro raha volagnin'olo mikasika anao amina karan'zao nefa anao olo calme olo mikoragna tsy miavagna nefa maro olo mivolagna anao miavagna nefa en face amizay hitanjare le hoe tegna zegny boka le jugement olo zegny mijuger sans connaître la personne azoko ke izy koa zegny amindreo olo sasany io amizay zegny hoe am'le olo mbola tsy mahay edy ro olo tegna tsy mahay zay tegna tiako digna hoe tsy mahay existence-nao zegny mba hoe mba tsy paritahan'le ater sasany zegny ro tsy le olo tsy mankatianao sasany zegny ino zay raha hoe tokony mba ivolaninao amindreo na hoe tokony hoe mba ambaranao zegny mba hoe ahaizandreo ny marigny hoe fa anao tsy olo ratsy za ndraiky tsy agnadio tegna satria magnino anao ko ohatra hoe magnano examen anao magnano examen igny raha profnare mivolagna tsara feuille d'examen anao jamais anao agnano 5 sur 20 anao nata 10 raha io nata 10 jamais anao agnano 5 sur 20 anao zegny fa tsy maintsy 18 na ataonao 17,5 sur 20 za zegny tsy andeha agnadio tegna ko aminare fa au moins zegny anao mba mieza kely mahafantatra le olo alohan'ny anao juger izy azoko mazava aminaka de i réseaux sociaux quoi tsy lazaigny hoe midéfinira olo tsy midéfinira olo feky réseaux sociaux zegny fa mihitsy zegny le olo zegny misy olo tegna hoe gaga anao tsy karaha izy amitiko amin'ny réseaux sociaux fiaina ino ma toetrinazy ty misy olo tegna hoe choc be izy amin'ny réseau face à face ndray izy nanao gaga karahan'zegny donc réseaux sociaux zegny tsy olo jiaby zegny tsy midéfinira olo zegny réseaux sociaux ke B69 akoatran'izay basy vu que anao fa mivolagna fa anao magnano pubin'olo jiaby zay ino zegny anao zao misy projet anao zegny presque fa tsy jiaby ke anao zao zegny misy malgré zegny activité anao jiaby volagninao zegny anao misy communauté anao jiaby anao misy projet anao zegny mandeha agny sa fa misy projet fa mandeha fa sa mbola misy projet homagninao zegny anao joty misy projet ndraiky ne misy projet homagny za en dehors ny réseaux sociaux zegny en dehors na agnaty réseaux sociaux zegny raha misy projet misy maro tsara tsy zay ke izy koa zegny en dehors ny réseaux sociaux zegny possible afaka ambaranao zay fa sa mbola secret zegny dehors ny réseaux sociaux allô hitanareke fogna zagny hitanareke ok basy merci anao B69 nagneky nipodiny kaiko ndraiky zany misy souci hoe fa mbarako fa tsy hoavy anao fa merci aminao nipodiny kaiko atsika nikoragna ndraiky hoe fa nagneko fo anao fa bon anareo jiaby agnatin'ny réseaux sociaux koa zay YouTube sy ny tariny izy ndraiky io nipodiny kaiko namaly izy de nareo magname suggestion nareo zay fa izy fa nambarany tsara teo fa izy influenceuse na nareo miaccepte na nareo tsy miaccepte fa izy nivolagna zay taminakazy fa anjaranareo fo zay mandray izy bon merci aminareo jiaby za koa zegny